U vha tshipiḓa tsha vhurangaphanḓa ha vhuhosi nga vhafumakadzi zwi khou hula zwi tshi ya ano maḓuvha. Ḓivhazwakale i khou tou bva u itea ngei ha Mutele. Ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe, kha ri vhe roṱhe. A zwi na vhege nngana musi mativha o ḓadziwa fhaḽa ha Mutele. A si a Mutele fhedzi hune ra khou wana mahosi vha vhafumakadzi. Kha ri lavhelese muvhigo wo dzudzanyiwaho nga Clive Mboyi. Shango ḽa ha Mutele ḽo ita ḓivhazwakale nga u vhea thovhele wa u tou thoma wa mufumakadzi uri vha vhe vhone vhane vha ḓo vhusa afha. Vho Thovhele Livhuwani Ntshandule Mutele ndi muṅwe wa vhathovhele vhaṱukusa nga makole nahone thovhele wa mufumakadzi kha shango ḽa Venḓa. Ndi pfa ndo takala, ndi tshi khou takalela nga maanḓa uri hu khou hulisiwa vhafumakadzi. Ra nga sedza kha zwifhinga zwa murahu vhafumakadzi vha sa tou dzhielwa nṱha ngo tou ralo, zwi tshi ḓa na henefha kha zwathu zwa vhurangaphanḓa vha sa tou dzhielwa nṱha mara ho vhuya ha swika hune ha pfi hu na thovhele wa mufumakadzi. Ndi vhona South Africa ḽi tshi khou dzhiela vhafumakadzi nṱha lune ndi pfa ndi tshi hulisea ngazwo uri ho vha nṋe muṅwe wa tsumbo ya uri vhafumakadzi vha khou dzhielwa nṱha. Sa thovhele muswa vha ri ṱafula yavho i sumbedza i tshi ḓo vha na khaedu dza tshivhalo. Zwino dzikhaedu dzine ri nga dzi lavhelela ndi dzikhaedu dzine vhalanda vha nga dzi takusa vha tshi ri ri khou ṱoḓa tshumelo kha hezwinoni, ri khou ṱoḓa tshumelo kha hezwiḽani. Ri na tsumbo ine i tou vha khagala, ri na bada yashu ine i tou vha henefhaḽa ri tshi tou dzhena kha ḽa Mutele. Ndi iṅwe ya dzi khaedu ine ndi nga lavhelela vhalanda vha tshi nga i takusa. Ri na khaedu ine zwezwi dzi mvula dzo na vhana vha tshikolo a vha koni u fhira lune ri na sekondari hafhanoni ine i tou vha nthihi already vhana vha na khaedu ya uri a vha koni u fhira nga kha bada. Ro dovha vha na khaedu ya uri na sekondari nthihi uri i vha i i nthihi kha Mutelebi ḽoṱhe zwi amba uri havha vhaṅwe vhane vha bva kule vha tshimbila tshikhala tsho angalalaho uri vha kone u swika hafha tshikoloni. Zwi amba uri ri na khaedu ine zwikolo zwi khou ṱoḓea hafha kha ḽa Mutele uri vhana musi vha tshi ḓo tshimbila vha si tou tshimbilesa tshikhala tsho lapfesaho. Ri dovha hafhu ra vha na dzi khaedu dzi ngaho dzi kiḽiniki fhano ha Mutele a ri na, zwithu zwi no nga dzi ḽaiburari, dzi holo a ri na lune hezwo zwithu zwa nga swika kha ḽa Mutele zwi nga vha zwo takadza badi lushaka lwa Mutele. Honeha, sa thovhele ane a kha ḓi vha muswa, ndi zwifhio zwine vha ḓo ṱuṱuwedza vhaswa kha pfunzo na vhane vha khou litshedza zwa sialala? Pfunzo a i no ri ni nnyi, pfunzo a i sedzi uri ni bva gai. Ndo rali ndi thovhele a thi ngo sedza uri ndi bva gai, mara ndo sedza uri pfunzo ndi tshithu tshine na musi a nga pfi a tsheho ndi tshithu tshine a huna na muṅwe muthu u ḓo sala a tshi ri ndi tshanga ndi khou tshi dzhia. Mbudziso ine ya vha kha milomo ya vhanzhi ndi ya uri mafhungo a zwa nzeo one Vho Thovhele vha ḓo tou i tshimbidza tshimbidza hani nahone nzudzanyo dzi re hone ndi dzifhio. U swika zwino thi nga si vha fhindule nda ri ndi a ḓivha. Ndi tenda uri vha muṱa musi tshifhinga tshi tshi swika vha ḓo dzula na nṋe vha nṱalutshedza uri hafha ri tshimbila nga heyi nḓila. Shango ḽa ha Makuya a si lwa u thoma u vhuswa nga muthu wa tshifumakadzini. Vho Thovhele Tshifularo Muthige Makuya ndi khosi ya vhuṱanu ya mufumakadzi u vhusa afha. Zwithu zwi a shanduka zwi tshi ya nga tshifhinga, zwi a shanduka na nga nyimele. A si nṋe wo thoma u vha thovhela wa mufumakadzi hafha ha Makuya. Ho vha na vhafumakadzi zwi tshi thoma, ha ḓa ha vha vhanna. Na thovhele o dzamaho zwino o vha a wa munna. Fhedzi muṱa wa dzula fhasi wa ri makhadzi kha vhe ene o no khou dzula kha tshidulo hetshi tsha thovhele. Zwo ralo thovhele a tevhelaho u nangiswa hani? Muṱa ndi wone une wa vha amba dzifhele, hu si ri muṱa muṅwe na muṅwe. Ri a wana uri ni kha muṱa hu na zwithu zwi no pfhi ndi inner circle, ndi vha havhaḽa vha tsini tsini. Arali hu tshi pfhi Venḓa ḽoṱhe ri khou tevhedza hezwo zwithu zwa vhathu vha tsini tsini zwa ḓo ita uri hu si vhe na dzi pfiriri ngori muṅwe a nga ḓi ri ndi wa Makuya kana ndi muḓuhulu wa Makuya a vha a khou nyaga u dzhenelela kha zwa vhuhosi. Ndi zwifhio zwine thovhele vha nga ri ndi khaedu khavho? Vhanna vha khou balelwa u ṱanganedza tshanduko uri zwithu zwi a shanduka, mufumakadzi u a vha ranga phanḓa. Vho Thovhele vha ri shango ḽavho ḽi khou bvelela. Ri na department ya employment and labour. Heyo department yo ṱoḓa vhana vha 300. Havhaḽa vhana vho dzhiwa lwa miṅwedzi ya rathi. Hezwi vho dzhiwa lwa miṅwedzi ya rathi vha vha khou gudisiwa zwikili, vha vha khou gudisiwa zwino yelana na zwifuwo na zwimedzwa. Ṅwedzi u tshi fhela vha fhiwa zwiṱukuṱuku zwi no swika 2000. Zwi amba uri hezwo zwithu zwi a vha zwi a ḓi fhungudza na vhushai miḓini. Ri na kiḽiniki mbili, ri na vhoramabindu vho fhambananaho kha mivhundu yoṱhe. Makuya Phakha ndi hune vhathu vha mashango a nnḓa vha ḓa vha tshi dalela Makuya Phakha vha tshi khou ḓo vhona dziphukha. I wela kha phakha i re na Big Five. Vho Makuya vha ri vha na khaedu ya vhathu vha no khou rema miri ya ḓaka i tshe minu u itela khuni. Arali vha tshi bva hafha vha tshi khou ya Ṱhohoyanḓou vha ḓo wana hu si dzone dzi ṱiraka dzo hwala dzikhuni, hezwiḽa zwithu ndi mageḓa zwoṱhe, vha khou rema miri miṋu. Zwi amba uri ni vhana vha no khou ḓa na vhathu vha no khou ḓo bebiwa a vha nga ḓivhi na zwori mashonzha a mpani a bva kha muriḓi na mashonzha a ri tsha ḓo vha nao ngori tshifhinga tsha mashonzha arali ri tshi vha na vhathu vhanzhi vhane vha bva thungo dza tshivhasa mashangoni manzhi o fhambananaho vha tshi khou ḓo bata mashonzha mara havhaḽa vhathu vha thungo dza mashango a ḽa nṱha vha khou hwala khuni vha tshi khou tou rema miri vha tou i sanga nga dzi home light vha dovha vha fhisa hafha ḓaka ḽi tou vha badani fhedzi wa dzhena nga ngei nga ngomu ḓakani u tou wana uri na aeroplane i nga kivha na chopa i nga kivha ndi midavhi a hu tshena ḓaka ende riṋe ri khou ita phemithi havhaḽa vhathu vha khou tou hwala zwi songo tendeliwaho. Vhaṅwe vha vhadzulapo vha ha ḽa Makuya vho ḓidzudzanya u itela u khwinisa mupo. Ri khou nyanga u kiḽina shango ḽashu, ri khou vhona shango ḽashu ḽo tshikafhala, ḽo tshikafhala nga mabambiri, maphamphasi na maboḓelo. Ndo imela u remekanyiwa ha maḓaka sa miri yo no nga mipani. Mpani u ri farela zwinzhi, u ri farela khuni, u ri fanela u ri farela mashonzha ane a vha a sialala. Riṋe ri vha ri tshi khou thivhela hezwo ngauri musi hu tshi na dzimvula hu tshi ḓa maḓumbu hu vha na u itea ha tshinyalelo khulwane. Khezwo zwa vhothovhele vha Mutele na Makuya vha songo ṱutshela kule, ri khou vhuya ri tshi bvela phanḓa zwenezwino. Ri a livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha ri ise phanḓa na muvhigo washu une ra khou lavhelesa mahosi vha vhafumakadzi. Afha kha ḽa Nzhelele Dzanani ri wana Vho Thovhele Mavis Mphephu. Vho dzhena kha tshidulo itshi nga 2016. Vha ri vhathu vha tea u ṱanganedza uri zwithu zwi a shanduka. Nṋe u vha thovhele ya mufumakadzi ndi khou pfa zwi tshi khou mpfara zwavhuḓi naho hangei murahu vhathu vha vha tshi ḓivha uri thovhele u vha thovhele wa wa munna zwithu zwi a shanduka zwi tshi bva na kha ndayotewa zwino vhathu vha funa u ṱanganedza uri zwithu zwi a shanduka hu avha na dzi tshanduko na vho thovhele vha vhafumakadzi vha dzhenela uri na vhone kha vha vhe na vhupfiwa. Vho Thovhele vho nangwa u vha kha tshidulo itshi nga murahu ha musi hu tshi tsheiwa uri khosi-khulu ya ḽa Venḓa i bva kha muṱa wa Mphephu Ramabulana. Ha wanala uri hafha fhasi hu na tshikhala tsha vhuthovhele tsha nzhelele ḽoṱhe tshe tsha vha tshi si na muthu. Ha tewa uri Muṱa wa tea uri u dzule, nṋe ndi vhewe kha tshetsho tshikhala. Vho Thovhele vha na mulaedza kha vhalanda vhavho. Nṋe ndi Thovhele ane eh, ha konḓi u swikelelea na uri vhaswa kha vha ḓibvise kha zwikambi na zwidzidzivhadzi na uri vhana vha tshikolo kha vha ite zwa tshikolo riṋe ro themba vhone. Ndi vhone vhurangaphanḓa ha matshelo. Ṱhuṱhuwedzo yanga ndi ya uri vhathu kha vha ḓidzhenise kha u ita zwa sialala, ndi zwone zwe ri a dambuka ngazwo. Kha vha ḓidzhenise kha u ita zwezwi zwa ri songo hangwa vhubvo hashu nga u angaredza, kha ri i ṱhonifhe. Zwo ralo ro ri ri pfe muhumbulo wa Vho Thovhele zwi tshi kwama fhungo ḽa khosi-khulu. Ee, ndi vhona uri vha khou mbea khonani mafhungo a khothe kha ri lindele haningei khothe vha tshi dzhia khaṱulo yavho a ri songo dzhenelela khaho. U bva kha Vho Thovhele vha vhafumakadzi ro mbo ḓi amba na misanda ya vhafumakadzi. Ro thoma kha ḽa Duthuni ha musanda Vho Nndwamaṱo Phophi Vhengani Ḽigege. Zwavhuḓi vhuḓi a zwi kho tou thoma nga nṋe. Hafha hashu ha Ḽigege vhana vhanzhi vhane vha bebiwa vhahulwane kana vhane vha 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 nnḓu ya dzikiso vha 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 vhasidzana. U tou dzhia a fha ṅwana wa miawe tshithu tshe a fara tshanḓani. Zwino kha tshiṱanga tsha mianga nṋe ndi nṋe wa musidzana na murathu ndi musidzana vhe vha mmbea tshiduloni a thi ḓivhi uri vho vhona mini vha namba vha mmbea. Hone ṱhonifho i ṋetshedzwaho vhamisanda vha tshifumakadzini na ya vha tshinnani dzi a fana? Zwi nga lulimi lwo dzula vhukati ha maṋo. Maṋo a shenga tshithu fhedzi lulimi a lu kwanyiwi nga maṋo. Zwa ntsumba uri kha hetshinoni tshidulo tshine nṋe nda vha khatsho naho ndi muthu nga mbeu hu tshipfi ndi wa mufumakadzi, a tho ngo vhuya nda ri ndi tshi dzhena kha hetshi tshidulo nda ri vhuluvhi hanga nṋe ndi ha mufumakadzi ndo ri ndi ya muthu. Zwino a thi vhoni mulanda kana muthu ane nda mu vhusa a muthu ane nda mu ofha, ndi vha ndi khou vhona muthu ane nda tea u mulanga we nda mu ṋekedzwa nga vhafhasi na vhadzimu. Ndi zwe nda vhudziwa ḓuvha ḽe nda vhewa Hu pfi ndi tshi vhona muthu ndi mu ṱhonifhe ngauri a thi ḓivhi o mu vhumbaho. Zwino na vhone ngauri ndi vha fha ṱhonifho vhalanda vhanga, na nṋe vha mpha ṱhonifho yo fhelelaho. Vhamusanda vho ri ṱalutshedza uri zwa vhuhosi zwi tshi ya phanḓa zwi ḓo itiswa hani. Vhe vha vhea nṋe tshiduloni vha na vhana vhavho, vhane vhana vhavho vha khou tikana na nṋe zwino. Nga Tshivenḓa a thi dzuli ndi ndoṱhe kha tshidulo, hu vha na khosi, ha vha na ndumi, ha vha na khadzi. Vhane vha ḽa vha tsini tsini ndi vhone vhane vha ḓo dzudzanya uri nṋe arali ha sokou itea tshithu tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe hu ḓo sala nnyi o dzula kha tshidulo. Vhane vhaṋe vha muṱa vha ya zwi ḓivha, ndi vha Duthuni, ndi vha ḽa muri wa dzunga, ḽi no dzunga ḽi si na ḓumbu, vha a ḓivha uri vha ḓo ita mini. Zwo ralo vhamusanda vha malwa nga nnyi? Vhamusanda nga Tshivenḓa vha ya ḓivha uri hu itwani, vha a ḓivha uri vha maliwa nga nnyi, vhakalaha na vhakegulu vha lwolwo lushaka Vha dzudzanya uri ane a ḓo sala a tshi dzula hu dzula nnyi kana vha musanda vha pfhi vhone vhaṋe kha vha dzudzanye nzudzanyo dzavho zwavhuḓi. Ri a tendelwa na u mala nga Tshivenḓa ra ḓivha uri ri ri sumbedziwa uri sa gai hune ra ḓo kona uri vhurangaphanḓa vhu no khou ḓa vhu no ri tevhela vhu kone u dzula kha tshidulo hu si na vhuvhanga. Khezwo vhamusanda vha ri vha a ḓivha uri maitele a musanda a itiswa hani. Kha vha ri ri thome ri yo nwa maḓi, ri khou vhuya ri tshi bvela phanḓa hu si kale. Zwa zwino ro dzhena kha luṱa lwashu lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo. Kha ri bvele phanḓa na muvhigo washu. Zwa zwino ro no vha shangoni ḽa ha Dumasi ḽine ḽi vhuswa nga vhamusanda Vho Khaukani Dumasi. Avha ndi muḓuhulu wa Vho Mutangwa vha ha Mphaphuli vhe vha beba khotsi avho. Vha ri vho tou mangala vha tshi vuswa nga maḓautsha vho eḓela Tshifuḓi he vha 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 tshi dzula hone vha vhuiswa ha Dumasi. Nda ndi muṱuku vhuhosi ndi sa khou vhu ṱoḓa ende ndi songo vhudziwa zwo uri ndi khou vha khosi. Zwino ha, ha ra ḓa ra dzhiiwa ngei nḓuni ri tshi dzhiwa nḓuni ra isiwa miseseni. Ri isiwa musisini ro ro khurumedzwa dzinguvho ra ḓa ra khurumuliwa. Ri tshi khurumuliwa hafhaḽani ha thoma u ḓivhadziwa vhathu uri khosi ya vheiwe khei, ndumi ya vheiwe khei, khadzi ya vheiwe khei. Madzina nṋe nda riniwa dzina ḽa upfhi ndi vhone Vho Khaukanani zwa Dumasi. Honeha ṱhonifho kha vhalanda i hone? Vha hone vho no nyadza na vhane vha si nyadze. Lunyadzo lwa hone vha nga si lu vhone ndi lunyadzo lwa tshimbevhana. Lu hezwo lu ya lunyadzo lwo ri ndi khou mu nyelisa, ndi khou mu seisa. Vhunzhi ha vhaswa a vha tsha tou dzhenelela kha zwa sialala. Afha Dumasi zwo tou ima hani? Hafhanoni kha sialala ri a dzula fhasi na khoro na vhaṱavhatsindi ra ḽi suka uri ri khou tea u vha na hezwi zwo ri hu vhe na tshikona na na zwigombela. Zwino ri tshi ḽi swikisa hangei kha khoro heyi ya shango ḽoṱhe Hu a ḓi tou takuwa muthihi a mbo ḓi ri nṋe vhana vhashu vha khou ita zwa zwikolo a vha nyagi u thithisiwa kha dzi bugu. Muṅwe a takuwa a sokou ri ha nṋe ṅwananga a nga si lidze tshikona u ya lwala. Honeha vha ri a zwi tsha fana na zwa kale. A tshifhinga tsha zwino u kombetshedza ṅwana muṅwe na muṅwe u ya vha na dzi right ri a ḓi farisiwa. Shango ḽa Dumasi ḽi khou vha na mvelaphanḓa, ndi zwifhio zwi no khou thusa u isa ka mushumo? Uri shango ḽi vhe ḽi khou bvelela ndi muthu ndi vhathu vhane vho vha ya ḓa vha humbela zwitentsi zwa dzi business zwezwi zwa vho ramabindu zwa zwa dzi hodela zwi mashopho zwezwi zwo no nga zwa zwa dzi phakha zwino arali vho ḓa hafhaḽani ri a kona u uri vha kone u ita uri a vha tshi fhaṱa hafhaḽani vha kone uri na vhana na vhana vha fhano vha kone u ṅweta vho vhurotho vha kone u ya vho zwikoloni. Afha ndi Mbilwi, na ḽeḽi ndi ḽiṅwe ḽa mashango a no khou rengwa phanḓa nga mufumakadzi. Vhane vha khou ranga phanḓa afha ndi vha musanda Vho Mashonelo Tshimange. Zwino itshi tshitanda tshe nṋe nda fara eh tsho vha tshi si tshitanda tshanga ndi tshitanda tsha muṱa eh wo fhedzisela zwino zwino ndi khaladzi anga ha vha hu na vhana vhaṱuku dzikhaladzi vha zwikhuwani a vha khou tenda u vhuyela nga ngeno mahayani. A muṱa wa zwi vhona zwori ngauri vho Thovhele vha khou ṱola uri a ni ri fhia dzina ḽa muthu, a ni ri fhia dzina ḽa muthu, a vha submitter dzina ḽanga ngauri havho vhana vha khaladzi anga vha kha ḓi vha vhaṱuku zwino ndi khou amba vha zwikoloni. Ndo fara tshidulo tsha muṱa wa vhuhosini ha Tshimange ndi si na na thaidzo na thikhedzo ya muṱa vha khou ntika zwavhuḓi nga maanḓa. Na khoro ya shango ḽa hashu ḽa Mbilwi vha khou ri tika nga maanḓa. Vha tshi sedza vha vhona vhalanda vhavho vha tshi vha pfa naa? Nṋe ndo zwi kona u fhenya nyofho dza uri vha ḓo mpfa na ngauri ndi dzhia mushumo une nda vha nawo phanḓa hanga une u vha u tshi khou bva kha khantsele nda ita uri ri vhe na team work vhukati ha Mphaphuli Royal Council ndi iṅwe gurupu heyo ine i dilesa nga maanḓa na mavu na zwa zwidzulo zwo vhea vhuhosi ndi tshiṅwe tshigwada hetsho. Nda dovha nda shuma na yone khantsele yone iṋe Mphaphuli Traditional Council ndi tshiṅwe tshigwada hetsho. Ha dovha ha vha na tshiṅwe tsha vhuraru Mphaphuli Development Trust ya vhubindudzi na u vhona dzi project dza Mphaphuli uri dzo dzula zwavhuḓi. Zwino musi u tshi ri u vha u vha u vha kunge mihumbulo yavho havha vhathu ri ita zwithu zwi no pfhi a team work. Team work zwi amba zwori a si muhumbulo wau une wa vha u tshi kho shuma u woṱhe, u dzhia hoyu muhumbulo wau wa u ṱanganyisa na heyo mihumbulo ya vhaṅwe. Mveledziso dzone dzi tou vha hani afha ha Mphaphuli? Riṋe zwa zwino ri na vhoramabindu rine ra ḓivha zwa uri havha vha khou investor shango ḽa ha Mphaphuli ende ri kha ḓi vha ṱoḓa because the current one that we have is not enough. U itela mini uri vhathu vhashu vha wane mishumo. Zwino ri khou ṱoḓa vhoramabindu vha ḓe vha ite dzi investment ha Mphaphuli mavu ri nao. Ri khou fara dzi workshop ri tshi khou itela mahosi ashu uri mahosi ashu tshifhinga tsho fhira tsha uri vheiwe mushumo vho u rengisa zwitentsi tshifhinga tsho fhela tsho tambisa shango. Tshivenḓa tshi ri ḽa kovhela u laṱe mbaḓo vhusiku ndi dada ḽi a luma. A madekwana ṋamusi kha vha ri tendele ri a gadze henefha. Arali hu na zwiṅwe zwine vha tama uri luma nḓevhe ngazwo, kha vha ri kwame zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. A vhe madekwana avhuḓi. Yowa.